Khowai hangkor tula shikok blok bai khobjak Thalik Lwng hatini nokhlawo salani bagi Garia ter Chengkha rijaka aro chati musangui Chengkha nai angui manjak phaikya Khowai Zonal Vice Chairman Khakes Deborma manjak phaikya Asrambari TWF ni adungjuk Miturani Deborma Tipramothani hoda hamkai samung tangnai Susen Deborma tebong phai manjak phaikya Tipramothani adong Rotish Deborma Ronobir Deborma Bijoy Deborma khobui phai manjak phaikya Thalik Lwng kamini 10 battalion ni TSR Birindia rok tei commandant media person Khowai sini Thalik Lwng jaban tini torofti top kami salai ke taklai first sini oro Garia ter bojago abon bagai sini Garia ter amti rama bele hambai sini final bosor ro sinte bo mon hole tebo kaham khai sing program orchestra rok nahariya konai tebo koto khai kami semua subjek abon bagai no jotto sini ko anteni la pati takot dikhono aro bosona sabe jati final bosor ro sinte bo kaham khai mana itu Gatai uro je final nanya final aku bukti koyo norok jahate kali hekjang nani beta kulbaji joto norok pasang kali mau buka hangai malai ini masih sawi nani ko ini sinung cerita angkai pola bakani dan Deborma puja komite ni kesan member Swrangchati Jewelers Swarna Okhoi 17th April nisini 26th April salmari jor joto manai paimani logiwo rangsak ni puisa mannai tei aboni logiwo sokat bore jaknai o offer tongo flat 100% khaiklaimung hirani kanmaniyo tei flat 25% khaiklaimung rangsak ni kanmaniyo lucky draw salbrung no tongo kainei rangsak ni puisa tei mega lucky draw tongo kainei rangsak ni necklace jotono khabai lamsogo hirani kotor exhibition kahamungthung nini akhai tritiya Swrangchati Jewelers nini slai taibo khachu mane salbose kai ne tung dalekina hambai ini joto pe chini media person chini Garia terni komisi torok tungai eba Garia terni tangsangai chimkini mono pok sanan musono eba sanan musono Thalik Lwng hati bangla bainge ba kola bagan hinjago o jagawo o hati o bazaro chimkini taklaina puila chini Garia ter samtajago agirogo jugre jog Garia ter baikono agiro khaijagya taklai ching puila laimani bagai borok gumti kaham kai dongka gai borok joto tainai thanglai rokro joto chini media person okthun joto chini o elekarbasi sikla salai rokno mono kusaro namni hinba chini o Garia tero joto manja khene rokno dalekena hambai mariwo chini moter ini bai salini tinchoni nai o salini tero sing committee ni torok ngai joto bare chung chesta tongo sing kaham krengkai lari nani bagai eba orang bisinti cim kaisa award bo ayo tamni hinba chini generation cherero tabo jeto drugs addict ni tongmani drugs addict ni hoite chini do pharo utter ni bisintoi kaham krengkai o drugs addict ne ro kaham krengni phaitun sinobo Garia ni thani cim kaisa ter ni thani bisinti cim kaisa chini borok ni thani kaisa message eba khaiba chini Garia ter ni thani kaisa prarthana abono chini teibo kok kusamu buskangni salobo tini motamuti borok ungka buskang salo teibo bangnai aborok tono chung jotono kaham kuringkai phaimane haikina teisa haino haino kathang sabjani bagai sing Garia ter ni committee ni torok ngai jotono bobo amban
samani lagi dengan sini sapi samani lagi dengan sini kita bersama mengai. Dapat kalau saya petang deh. Kenapa? Hah?